Ta aingu yu try ba sesisin pat mentag sngi ngayo ikaban. Wanra biang ini ke jingkren ke ba kodor ke ba donkam. Bangai ku play fi baro ke ba jupet baro bor ia ke ke channel ke jingi nagani ke Grace Worship Center Shillong. Nganget bagani ke jingi kai ke bangan persang ia ke ban keren mentag sngi. Haga jingi day bat ki jingja ke ba jamenta haga pertai. Kham kerpang haga jingi day bat kini ke Thma ke baja ha Israel. Ngai kertangi ini ke jingkren jangan minta ke Sngi. Balei ki Thma ha Israel. Kata kadai ke kertang jangan ini ke jingkren ke bangadon ban ai minta ke Sngi. Balei kerja ke Thma tang hagari Israel bon sin. Bat minta ke Sngi nganyele ia ke ban pensyai katukan ni. Wat la nganum la ia kabangan keren lut ia ki Bible prophecy la ni ia kita ki jia thu lepa ki badana ke Bible. Arai ngadon bangan peni kat tu kat ni nama ngasngot ho dan ki brio. Ki babon bahagi bafon ki bayaslok ki bakli. Bat ki ba hapdeng jong ni ke jingja jong ni ke Thma menta ke baja apa Israel hapdeng ke jingile jong ki bagi Palestinian. Bat nang tade kini ke jingile bagi ni ke Hezbollah bat kumta ter bat menta kala dan ke jingile sabat ke Iran bat kumta ter kini ke Thma kedai ka bagi briu ki wanyele bat ki ri ke pertai ki sedangi ke baniang persya ya ke Israel bat khamtam ke Jerusalem. Namal bangayo sibon ke jingkali ni ke brio bat bagi brio ki kali. Hot nganum keren mentag skilut ia ke ai ke badan ke Bible haga jingidai bat kini ke Ri Israel ke Jaka ke Blei la bo ika bahkan nong ke Jaka ke bagi pertaikan yo tip ia ke program ke jong Blei. Fi habang keren ni ke Thma Israel ngini pet kham janai kham bania kendiat. Fi ki Thma hapo Israel nadu basdang lada pinpet katkum naga Bible ke Thma Israel kam day setia kabadang Thmai. Kari Israel kadai ke bayat bet tanga pedeng jong ke jing syayale Thma. Man laga por nadu bagari Israel kadan laga jong ke state kadan pedeng ke jingile ke bajur. Badai naga taka daung ke kuat bangan ong fi kam day ke Thmai. Ke Israel na do basdang kala syayale hagirigi pemarjan. Ke Egypt kadai ke wain na kinong yale persya ia ke Israel. Ladapin pulih na ke Bible ter kinong Amalek. Kidai kinong yale persya ia ke Israel. Ladapin pulih syusyo kinong Midian kidai kinong yale persya ia ke Israel. Ki Moab kidai kinong ele percaya ke Israel. Kinong Aman kidai kinong ele percaya ke Israel. Ladapin pulih na ke Bible kinong Amor kidai kinong ele percaya ke Israel. Ki Filistia kidai kinong ele percaya ke Israel. Bat ladapin pulih ter ki Assyria kidai kinong ele percaya ke Israel. Bat mentavio i ka Iran ka ele percaya ke Israel. Badai na kita daw nga kwa agani ka por bapin Sohthri bakari Israel kadai ke Jaka ke mangan ong ipi hadu ke Himarom ki Persia ke Himarom ki ele igri Israel. But menta ka poison na ngani ke Iran menta ke Iran ke bom dagi spatali ke missile ya ke ri Israel ya ke Tel Aviv ya ke tai ke Jerusalem. But nga kwa mangan ong ipi agani ke por kung mga ong biyang mene ka jingiale Thma po ka jat beri Israel kamday setia ka batamay ngalak ban ong baki brio po Israel ki Jew ibasa ang to yaki kam da day kaba batamay yaki kamday ka bapla tang bapide pintip pat bakani ka jingja kini ki Thma baro kibayang persya yagari Israel ladangan syukran bet baro kini kibe yang persya ki klemla yang adu ka bakado bat kari Israel kadang yang adu mentag Sngi.
Fi balai ki jagi ni ki Thma nga kwangan ong fi day namar bau blei udan ke plan ke ba mayan ke ba kraw ya ni ke jait benri Israel. Ba namar bau blei udan ke plan barok ke ngan ong ni ke plan ke ba kraw tam ke jong blei ke day apa ke jait benri Israel. Baru blei umut ban penlong ke jait benri Israel bagi pertai berakawai kin sedang man sngau to yo blei. But day na kita daw nga kwangan ong ifigaway ka Ktien. Day hangne ba pinsngaw to ba usaitan utip ya ka plan ka jong Blei ya ka Israel. But ba Blei udan plan magani ka jait ben rio. Na kita daw usaitan upen ki ya ki brio a kelang ka pertay. Ya ki ri ka pertay. Ki bam tip yo Blei ba im ba kiniyang persya. Ya ka ni ka Israel. Kadai ka born na lindat ka ba pen ki ya ki brio ya ki ri ka pertay ba kiniyang persya ya ka Israel. But nga kerpat di fi ba pin pelet jingmut ngap ha. Nganum keren ka kubar ka ni ka pot dengan ai fi ka jingtip. Nakaway ka pateng, sikaway ka pateng, nakaway ka pateng, sikaway ka pateng. Usay tan upen ki, ikinong yalam jagi ri paper. Upen ki, yo sinakarip, siyem jaga jait benri Syria. Baniyang persyai ki Israel, ushimi ka leadership, uktay ka authority. Usay tan upen ki, yo Haman, hagapor ka jang Mordecai, hagapor jang Esther. Uniu de way na kikunja official ke ba khmatam hapo jong ka yings im shushan but we put in the Bible uniu brio dan ang tayo po Persia but plan ni ka ban penchat ye ke jait ben rio but la pen kala khong pong ye ne de jing start ka ba Blei u ai ha ke Esther hadin ba ka kala long ka mahday. Satan open ki brio pair lesi nga syukran lingkat lagi par open ki yo Hitler we no nong yalam apa gari Germany gitu Nazi German ban tangim gi khon Israel ka Holocaust but nga kwa nga nong ifia gani ka par pidipin sngoto kani kam day ka ba Shillong natural ani ka ba Shillong lagalong kani ka day ka man simba man ka ba penki yigini ginong yalam na keleng kadang ka man simba man ka ba tray menta ka ba kwa ban tray ya ka plan ka jong Blei ban pen baklay ka plan of Blei ban pen klumar ka pertay baru setan uyo ban yele gini ginong sensyar ngala peni fi hadu Hitler bat minta lada pipet bah yaw ni Masud ukenja uniu presiden jong Iran Tinyo iba minta lapan kiyo udang siyo ya kabanong president jangkari Iran mat minta lapan ki daga men simaman yo baun bom migri Israel but kan poi shano kani kadai ka bangimla ban sngaw tu lut ya kani hanrai kamdai ka ba play ya ki kon Israel kamdai ka ba play ka Jew kamdai ka ba play ka Israel naman kani ka Israel kadai ka ba ya na nadu basdang hadu minta ka Sngi hapdeng jong jing shaile bubon tangga ba penlingo let's see bubon ka ba penlingo wat yang au ba keren na gani par bagani ga jait ben rio hadu man tag Sngi kadang yang kadai ga berit tam na plengi ria ga pertai ka population Jaka kamdai setia ka birengkat wat tangbat kawai ka state apogari India nakataka daw nga kwangan ong ifi kadai ka ri berit ba lapin pa yaga map pinlingo pa pinyo yaga ri Israel bidi ri berit ka area Jaka kadang long tangkat ka state Meghalaya kamrit kandiat paday nakataka daw pimlapan muddur ba kani ka ri Israel kadan ka population ka batang kandiat henray ngamsngaw la ban muddur bau Blei upenlong bakiri ke pertai kin ki klumar kadai ke Jaka kaba kam gerpang kabau Blei ula ai hau Abraham hau Isaac hau Jacob ula ai hau Moses ula ai hau Joshua udan ke jutang ka boleh te baru David
Kejutang ka boleh te bat Moses. Kejutang ka boleh te bat Abraham. Kanigari ka dalam perang ke covenant. Kejutang ka bat Blei. Nagata ka daw ngakwangan ang ifiya kanigapor. Ya ka eiga bo Blei le te jutang bat Abraham. Ya ka eiga bo Blei le te jutang bat Moses. Ka eiga bo le te jutang bat Jacob bat Isaac. Ka eiga bo Blei le kular haga yeng ke jong Abraham hado jong David ngakwangan ang ifi ya ka taga jutang unum pen kelabat bat ikata unum syam dan brim dan nayalama ka pertai balaban pen kelai ka taga jutang ke jong Blei. Compare like mi ginong sensyara ka pertai ki besya influence lani sya peniat ban dictate ban dominate daga bor Jingduw miki ban wanra ega problem aga jait meri Israel nrai ngakwangan ang ifi ega jait ben riu kanyang ngala pulia bahana ga Bible ngayo ibo Blei ulada keren syai lupangan pulia vi kawai ga khot ka banga syait sngot nat ban ngada yo iba ga ga khot ka prophecy ga bo Blei keren kada jashisha bat ngada yo shisha ga ne ba kada ga pimla ban len kung mga ong mentan kada ga jait ben riu ga berit ka area jong ka kada ga berit ki briu ga ga batang khindiat nrei u Blei u ong igini gi Ktien ga kitab Sekharia ga lanang ka baar sngap ngan puli map inga ga lanang ka bakhadar Sekharia ga lanang ka bakhadar ngan puli ga ni ga pon ga khat ga beningkong bat ka baar u ong ga ni Blei u ong ga Blei sngap ngan puli ka jingkit ka Ktien utrai ki Israel kumni uong utrai u Blei u bekren ngakwa vina snapai yagani ga prophecy ga bo Blei wang lyngba prophet Sekharia uang ini ki Ktien uang kumni uong utrai u besdang ya uba siang ki benang bat uba sengi ki nongrem ga kynduh uba penlong ga mensim u brio hapo jango hakmi ngan penlong yaga Jerusalem ka kuri pensat lingwit hagi pai barok ki barok saudang baralor ki judaru ka longa ka taga jingkyrkhu ki Jerusalem tigan jaga taga Sngi bangan penlong ki Jerusalem umau bakiai ki pai barok ki bapenkit ya ka ki an penmong sat ya ki bagi jat benriu barok ki kynduh ki nyalum lang persyai ka hagi taga Sngi ong trying and shot yu kulai barok daga jinglingo baru nongsong jong udah kecing lamwir ngan perpet lagi khmat alor ke yang juda ngan syok yu kulai barok jeng kipat bak dah kecing matla bat ki nong elam jeng juda ki nong ala ka doknut ki nong Jerusalem kalau ke bor jeng au try kipat u Blei jengki ngaju sngot nat ia kene ke prophecy bat ngaju perkhat bau Blei ulah dep ong lepa hangne ke kitab Sekharia kalau nong ke bakhat ar ke dekat ke baar wang kami ngan penlong ke Jerusalem ka kuri pensat lingwit ya ki pat ba baro saudang u penlong ya ke Jerusalem ke kuri kaba on pensat kelumar on pensat tiang on penkenyu ya ke pertai berok away tang dengan ni ke nongba ke berkhoi ke jong Blei kata ke Jerusalem but pimla banlan the pingat you new Blei na pimngat you pimla banlan bagai ke bau new Blei bekran ke Bible ke jashisha let's see again ke por ke shiming ke lat ban kren bala na pingat you new Blei uba im Blei jong Abraham Isaac balu Jacob you new Blei bala ayu Jesus Christ ban yap lo ke ding flam ta jong aba jong fi da pingat ru nrai ngat ye ke bau Blei kren ba lada pikwa ban proof kaniga de jing tulpa but kaniga la jam ta ka pertai ba menta de bon postnam hadu menta ke Sngi baro kiri ke pertai ki shat lingwit ki kynduh ki septiang ki le but baro saudang ki pet Jerusalem but ngakwang anong ifi ke Jerusalem ke kelalang ke kuri pensat lingwit pertai pangayo
ngasong tanat lebih pulih nang ni Bible kong ye gini Ktien galang pelang ye Jerusalem umau bekia ye pat barok keleng pertai udah kia shisha mentah vio I udah kia shisha nak betaka Jerusalem ka pertai kada mat shisha ke jingkia ki nong yalam start pertai ki kledo ka pertai ki dana ke Jaka ka bekia mentah namar ka di Thma hangne Israel bat ke jingja mentah ka ban sejai Jerusalem bat ngan itu iping anut benong ki brio ki poye ke Jaka ka be mentah bat ngasngot nat bau blei wang ini ki Ktien wang bat ngan bat kita ki bepenkit ye ka hakian penmongsat iki bat ki jai ben rio bro ka khynnah ki nyalam persyai ka Rai wang kata ke Sngi ong terangan syok kulai barok ke jinglengok yo nong song jong udah ke jinglamwer ngayo ngai ke taplong menta U Blei ulah sedang man penlamwer ke pertai menta kadana ke jingklumar Pinyo menta kadan ke yang persyak nang to kadan ke syak nang to liang dan giri bi syak ke Israel dan giri bi yang persyak ke Israel dan ke bomot ban penduk jait dan pat ke yang man yadai ka ngakwang nang fika klumar ki nong yalam pertai ki lamwer Rai aingo U Blei bo Blei upenlong ye gani ke Thma ha Israel ngakwang nang fiki dan shibon ki bekrau ki banga kwa ngan itu ipi menta ki Sngi ngap angan pen ipi kawai na ki daw ngan si pen ipi gani ke par desingan ongkum ni khanang ban pen sha ipi namar bon ba ki bakli nga hatu gani ke Thma ga bajamenta ha Israel kala dai sendan ga bakut hatu kan jano ke jingrong no hatu kala dai atat gani ke par bang ino ye kata ke jingkut jong ke pertai bat ki eke syangan pensyai fi gani ke par kabaningkong ngakwa ngan pen fi bak kejat benri Israel hi kandang hap yai hasibon ki jing kadan ko wege khat aga Bible ka ba kham le si kabala kren daw Jeremiah galanong ka Balei po Sngap ngan puli gani nganomla ru bangan pensyailut igani brok wai andai da pin puli na gani Ktien ke jong Blei ka ongkum ne aga kitab Jeremiah gal nong Balei po sngap ngan puli na ga khat ka ba kabasan namal kum ne wang trying ala yo sngo ke Ktien ke jingkynyo ka jing shap tieng bat om ke jong ke jingsup de pin kelimenta ba tu khmi yo brio bu sok khon nama Balei bangayo iyo brio bro bat ilaka Ktien ke singkai jong kum ke brio haga baga sukhon bat ki khmat baro ke lakla lamli dor lanat namar kita ke Sngi galang ke bekrau kum tabam dan gano ke bakum maka kalang ke por jinjar jong Jacob hendrai un yo like him no naka ong try bat kan jag de Sngi ong try ki pat bangan pen Kenya ke lengkor jong u nagarendang jong me bat ngan pendukut ye ki jingkhom jong me bat ki Nongway ki nom yo pen shakri shu ila de u hare ki ni shakri u try Blei jong ki bat yo debit usim jong ki yo bangan pen mi haki kani ke Ktien vi ke dai ke ba khamayan khamjleo ke ba ke Ktien parang ni khat ye ka ke Jacob's trouble fi kani ke Thma ka bajamenta Israel na do menta ngan peni fi atok dai ka bakut nrei ngakwang anong fi kampat dai setia kumta sngap bangan peni fi kindang hap rung hagani ke por jong ke jingchinjar jong Jacob kan sakut kani ke jingchinjar bat ki khon Israel U Blei un sa peniang iki hare kidang hap rung hagani ke Jacob's trouble kanang dan gani menta bat ngan peni fi ya ki daw bat ya ki lenti na Ktien ke jong Blei bayo fi ong kalakut ngakwang anong fi kampat kut kabaar ka mga sipeni lingkat ang ne kadai kinsa yo I kat kum na kitab Ezekiel tangin puli kitab Ezekiel lagi ni par tapi puli na Ezekiel pinlap na galanang ka ba laipo sao ka Ktien ke jong Blei ka yathu ingi yakini ke jing shisha
Tangan puli ia ke kitab Ezekiel ke nang balai pusau. Sngap U Blei U ong kumni ia ke jat Israel na khat wei ter ngan puli ke ong. Namar kumni U ong try U Blei khmi mga hiken. Ngan yit ia ki langbrat janga ba ngan wat ru iki. Kumbau nang ap langbrat wat ia ke kenuhun jong Sngi. Habau dana penengi langbrat jong ke bala sakma keleng saudang. Kum tangarung an wat iki langbrat janga ba ngan pelat no iki ne ke Jaka baro segi bangala sakma. Halagi Sngi kin o ba ke Jingduh merwen. Dengan walam no iki ni kinja ben rio bat ngan lum iki ni ki ribat ngan walam iki si ri jong ki ngan besai ki lor ki lumba ki Israel jan gelinti bat agi jakabaro ki besyong brio aga ri ngan besai ki do plang baba baga jingker ki kan lor ki lumba ki Israel hata kin tia aga jingker baba ngan besai ki o plang bakhlenya lor ki lumba jong ki Israel fi ida pipuli ia kani gelenong ngala puli lagalenong kaba lai pusau jong ke kitab Ezekiel nadu khat ke khat wei ter fi ke baar walit klet kani kandang ja ke jat Israel bau Blei un salum lang ye ki khon Israel kan sedan ke jinglet pai pat ba jong ke Israel sa jisien pat na kleng kiri jong ke perthei bat kin salet shari Israel shatai Jerusalem kan sedan kata ke jingwan pai bat mentang ayo sngau kat kum news ki khon Israel na keleng ki Jew na keleng ki sedang ye gaban ki ye gaban pai chala ke jonggeri ban ngakwa ba pintip ye gene ke jing shisha bau Blei un pendap ye gene ki AK bat kat ba gene ke Thma kadang ja ngakwa vinyo I ba kampat de ke bakut na maru Blei un pendap ye gene ki AK ka ba buat nang ne fin sa yo I gene ke wei ngaba Pinsayo I kanan kajingite jutang apreng jong ki khon Israel. Kanega dega besngasi. Kumanyaw snem kanan kajingite jutang ban uniw marat klaw. Utaw bangi ong wa antichrist. Pero pinapuli kani finlap na kitab Isaiah kalanang ba arpo pra. Nga sipuli kendiat ay ni par kanang ba pinyo jingshai. U Blei u ong kumni uang nakadakhat ba khatsaw. Singap arpo pra Isaiah kadakhat ba khatsaw teter. Nama kita tu Sngi ke Ktien U tribe pi ki Ri-Bhoi ki besinsyar yun Balang ba Jerusalem. Napa pinong napa pilaong ngala penlong jutang bat ke jingiap bat ke dujak ru ngidan jingiakut. Haba ke jing sempat berselai kan ya lyngba bat ke namuan ngin nama ngila penlong jakari ya ke jing lam leer bat pa ke jing lam leer ngila buri ilade. Nama kita kumni wong tribe Blei khmi ngabu inongrim aseyan ni Umau boleh tunjuk, umau dong berkodor jangka nongrim berskam, utau banget an ampen kerki. Ngan pelong ru ike jing bishar kusai sawar ike hok sawar, teu pria un salut ike jakari ike jing lam leer ki umru kin shilai ike jakaburi. Ti ike jutang jong pi ke babat ke jingiap an pendam no, bat ke jingiakut jong pi ke babat ke dujak kanam ne. Haba ke jing sempat berselai ke ya lyngba an akum tan sa yuk rot ye pi deka. Fika ni ke dai ke ban saja. Kabagari Israel kan sedang ke jutang ke menyew senam bat uniw merat klaw. Kenya te jutang bat kini ke dujak bat kini ke jingiap. Na kita kedaw kanuan ke kanuan ke jinjar kini ke jat benri shipar. Anay da pipuli biang kini ke Ktien ke jong Blei fin salap. Desi nganum dan por bangan puli lut kini ke AK. Fin salap bau ni umrat klaw unsa shet syukar. Igi khon Israel unsa pen ken ia kene ke jutang ke buyete bakana ke jingklu mar ke bakraw ha ke pertai bat ya ke ri Israel ha ke ne ke par on pen kordit shipar an kwa bangan pen I fi ke ne ke par ba pen sngau tho I ke ne ki rukom ya lenti jong ke jat bel Israel kan sepoi ke par ha ke ba pin salayo I ia ke wei ke jing shisha sngap ai ke ne ba on setay pat ia ke temple hang taya Jerusalem but nda habala tay pat ia ke temple kandan ke ke bekrau ke banau Blei ke banja hagani ke pertay namar ndala tay ke temple sashi sien pat
Pinsayo kadai ke signal bauta o Messiah unsawan sa ganito pertay. Tagadaw nga siya gini ki rukom jingja gibanja gajay ber Israel. Bapinup sngaw tro iya kini ki jingja Thma kaba Bynta. Babinum ki jingmut babinum klumar. Anray bapinpin kre ilaga jangga jingam. Fitup kan sapay ke Sngi. Bandala shnai gini ke temple. U Jesus Christ ubang itip baude Messiah. Ubang ibabon na pedeng jong ki Jew. Ki klempat tre ban itu yo Jesus kumutaw Messiah. Fitip katkum na gani ke Ktien U Blei. Lalapin puli na ke kitab Sekarya biang. Kalenong kabakhatar sngap ngan puli ya gani ke Ktien U Blei. Nagadakhat kabashipaw kaong gini ke Ktien. Tingan te buk halor ke yengu David. But halor kinong Jerusalem. Ya kemensiam ke jing IA bat ke jing kerpat. But kin kmi hanga ya ubakila yesum. But kin yam briu u kumba ununu u yam briu yalo khon marway. But kin snok thang namar jong u kumba ununu u snok thang namar ubalakhan kong jong u. Kaniga de prophecy kaba u Blei ula kren lepa hau Sekarya. Ngala puli fi menena kalong kabakhat ar khat ba arbu un pulang ke Jerusalem ka kuri penshat lengwet ega perthai. Ane pi puli pat na khat ke besipau la dep itu lepa. Bahkan sepoi ke porbo Blei un te biang buk iau mensiam jangka jing IA bat iau mensiam jangka jing Jowai ke besisha. Bat ki khon Israel kin se yakmi au tau bagile yesum. But kin the sngosi kin the yam ktang kin the yam kumo nunu du no ilo kon but kumaka no briwa du no ilo kon. Fitip kaniga de khat ke kran bakan sa pay ke par baki Jew kin sa itho kin sa recognize yo Jesus como Messiah. But dai na kita daw nda habang syukran ni kini aka kini ke par ngakwa nganyalame pi shushu Ktien U Blei. Fi iman taga jangan ni Thma ang tayo po Israel. Kadai ka ba Ishirkay? Kadai ka bang iday ban Rashkor? Kadai ka bang iday ban Petngor? Kabang iday ban Tipru? Kadai ka ban janang ni Shikman? But abaga jangan ni Thma ngakwangan ong ifiya ni par. Kaniri ka beton kamba pa piday pintip. Ba nadu basdang kini Thma ja hagari Israel. Kipayale iya ka jat dari Israel kung mangaladap ong mana. Fi kimi agar Israel ma ngani thui fi ka baja. Kabang asyam mga kaday kinong Syria giyang, ka Lebanon giyang, ka Jordan giyang, ka Iran menta giyang. Apipet baha ma ki Hamas giyang. Nang tade kini ki Islamic Jihad giyang. Nang tade kini ki Hezbollah menta giyang. Banyale. But kini barok temu ban penjat baik ia ke Jerusalem ban penkelomar ban penduk jat ia kini ke beriau kini ke kon Israel. Macam mana orang fi kini ke Thma ke jabat ke nang ia ja. Nakwa finom ya lat nak kini ke bangan sekeren. Teng de ja kini ke Thma ke ne. Bon ba ngan ong biang sisen ke bekeliang abagi perkhat bakapertai kalakut. Alay walit klet ia ke jing ong ko jong try jingi u Jesus Christ. Ngan puli fino Matthias biang sa jisen ngini pet yo Matthias. Kalanong ka ba arpo saw ngakwa ngan puli baay ngini hagani ka par. U Jesus u yakran bagi sunran kile jar u haulum jogyalip ngan puli nang arpo saw kadakhat ka balai ter. Tiya baudang syangalo lum gyalip ki sunran kilawana u jar gi ong. Itu angin lanu begini ki kin long bat kabakumno kadak jingwan jame bat kabawai no kini pertai. U Jisu itu wang aki tu sumar ba unonoru unom syukar ifi. Naba
Bon kini wana ke keteng janga bagi doa mangau bau kris bagi syukur shibon. Bat pin sayo sngo sepang Thma bat ke jingbanai Thma. Sumar pi wat sngo khuslain maga day kini ke brokin long. Rega bakut kampat leja. Na baga kenja ben riu kan yang le ke kenja ben riu. Ke himaru ke hima bagi long ke nam sniu ke jingiap tem ke jingkynduh jumai hashibon ke Jaka. Rega ni baro ke long tang ke jing sedang jong ke jing jenjar. Nagatagadaw abang puli ia kini ke Thma aga jai per Israel ngalapan ifi kat balak na do besdang. Bapide ben Sohthri ia kini ke Ktien. Ba ujisu ulalep keren lepa ia kini. Ba finum ki jingmane. Namar ki Thma hi kamdai ke bakut. Ke Thma kere ke jing sedang jong ke jing jenjar. Ba finu i ke sedang kata ke jing jenjar ba. Nyau snem kanan kata ke jing jenjar ba lai snem citeng kanan ke kordit. Paling khuangan ong ifi agini ke par bapin Sohthri ba lada pitip agini ke egan pelong ifi bapin Sohthri kumnoban Ri Blei. Kadai ke par ke bangide ban perkhat bahabayo ke jing rong no kawan no. Kadai ke bangide ban pet lagi khmat bayo ke jing rong no ke Jaka hakawai na gini ke Sngi ngamot banong. Namang ada ngets kamba nda bakal dan ke jing ya le Thma kan ke jing Jaka bersirkai U Blei ru dan laga program jang uban tray lord jing ni ke. Kabang syukuran na liang jang ag ni ke par kat kumu brio ba puli ke Bible ba sedang banyalap ke Ktien ke jang Blei man laga Sngi. Ngadan ke jing kynduh ifi baro iba yo sngo ni ke jing keren ngakwa ba pin le ke ni ke bai. Dan pin puli ke ni ke Bible Jisu Ukraine shai. Uang kumningan puli yang ni ke par ngap nagalanong ka ba arpu sao Matias nagadakhat ka Balai puar uang tunang ti ia ke parsi nau donbor haba kitnat jang u gila Shillong bat bagi sai isla fitip bagalior gala jan kumju mapiru na bapimyo i haba pinyo i gini ke bro tip bagalang hajan ke jingkang sisanga ang api gini ke pateng benriu ka nomlek no tanda pendap no ke baro ke peneng baka kynduh kan lek no andrei ke Ktien jonga kinom lek no setia. Papina puli serum ki ujisu ye tu shai fang ke Sngi jong jingwan jong ubam dan betip. Ri-Bhoi nuksa baka nang ko mag Sngi jong noa. Kinang mag Sngi ke jong ulat. Kinan ke par aga baka Jaka jing rong no aga bakum ke ke par. Fika ika bang kwangan peni fi kendiat aga ni ke par. Aga jing shishala dang keren bet aga ni ke par. Hot ni day ban perkhat ini ke Thma ke bajai Israel. Handrai lada pipuli bahayu Jisu bu angel nang ba arfu sao. Ia kani ke Ktien ke sunran wang sumar ba unum syukari fi. Ngala ban ong ba ke Thma ke bashir hitam ke Bynta ha ke Balang Kristan. Kadai ke Thma jong ke jing sha syukar. Ke Thma ke Bynta ke pertai ke Thma drops. Ke Thma ke Bynta ke pertai ke Thma jingpang. Figani ke ba ong Jisu sumar baba unum syukar fi nama ke sawan ke jing syukar. Fimyo i minta bagi beriu kiat ke jing sha syukar. Wat ki ba hikai ke Ktien ke jong Blei ke persangi ke ban hikai ke Ktien ke jong Blei kan bakum ke jing kwa jongki. Ngalayo sngo dan ki beriu ki hikai ke Ktien ke jong Blei. Ki bestat. Ki benang bestat. Ki beda puli bnia ke jing thok na keleng. Ban ki persang ban yit ban wat. Ban pengsan ya la ke jong ke Balang ya la ke jong ke jingai. Kedai ke pema kata la da pisngap ke Ktien ke jong Blei. La da pisngap yang abang keren ke ni ke por de pet ba. Kalau engkau pemala dengan tani yang ni ke Ktien ke jong Blei sih ke jingkwa jonga, sih ke jingkwa jonga ni ke Grace Worship Center. Kedai ke bakla ni ke bakla tam. Nganumpen kesan ni ke bengalek lah dah kami day ni ke Bible. Ngayo sengau dan ke jingi kai ke bengi pen kesan ni ke jing thok jeng ke beriu ni ong tahu beriu ong ta kata ke jing thok ong ta tahu beriu ong ta kan baka Bible ke klaim ong ta. Ngakirani pi baro ki pat ba ki baju snap ingat ki pawajar dah snap hai ngene bau Jisu ang hagi Sngi ki bakhat dok anwan ke jing syukar
Wat let bakla bapin ladapi mut ban yang hapdeng jeng ini ki jingja ki bejakum ni ka pertai kini ki thma kini ki eke kmilanti ki jingrong no ka jong trai bat ladapi leban pai shik ka jingrong no ka jong trai ka baning kong o jisu ong pet ba ya ki jing shukar babinom sha shukar ka jing shukar ka bangayo i ka dei ka rukom hikai ka ktien ka jong blai Kene gede ke sniu tam ke bangayo imenta ke barungwat agari ke si Jaintia. Bangim tre baniyang ke jing shisha jong ke ktien ke jong blai. Ngiyang ke philosophy jong ke brio ke doctrine jong ke brio ngiyang ke jing ong jong ke brio ngiyang ke opinion jong no. Ngiklem tre yang ke Bible. Fitiba mu blai ula aing ini ke Bible. Wala nga kren nga nga Thma, nga kwan wan ra nga Thma, kaba kham lang spiritual, kaba kham kan jaman sim. Kataga nga Thma, jang min sim, baman jang jing shukar, ki try na magi brio, ki ba fem laban perkhat. Ika nam taga personal interest. Taga jing min toile jang, ki ba blay jang ki lang kpa, ki ba lang ki nang shon jang ding fna ga jang Chris. Kataga nga jing ang jang Apostle Paul. Kita ni ke dur jong jing Ri-Bhoi regi ba lenno ye ke bor jong ka Apostle Paul ke sini ke jong Timothy ke ba ar ke nong ke Balai lapi pulit ter wang kiar na kita ke bam jupai se ke jing tip ke jing shisha fia bang kren ke Thma ke ba Jai Israel kren ke Thma ke ba shirkai menta ke pertai kita ke Thma jong ke jing sha shukar fikir bahai ni ke jing shukar o brio wan ong fiba da kumai pat le si wan ra da kumai pat wang nga de Chris nganget pinum nget kita hari ke jing shukar ke bawan lang bagi brio ke be ikum bagi dei be Ri-Bhoi ke be buram bagi bawan ra ke jing kai la ke jong ke jing start jong ki da pet ba bala da ke klem dei kat kum kerukom snutho ke be janai na ke Bible nai tre ban yang na ke opinion jong no yang nang ni ko mo brio badan jingit kle Ani dai ke banget keleng. Ani kai ke jing kai ke balang simple na ktien ke jong blai. Baron ra ke purity jong ke ktien ke jong blai. Banganom kle nganom tani ke ktien ke jong blai. Se ke jing kwa jonga. Nganom tani ke ktien ke jong blai. Ngakwa nganong fi ai ke ktien ke jong blai kan kedia lut ke jinget jong ibaro ke berim. Bangin priang ye ke bo blai pen pau Thma na ke ktien ke jong blai. Check ba bang kren ke Ada fiyo Sngi Thma ka detang jing sedang jong jing jenjar. Mawlai shepting nangi ka parsi jong Diengdoh. Yo I bala da ki slag la kilung. Ka jingwan ka jong try ka dana ka jingkang. Bat nga da kerpat fi baro iba ngap inga ka ni ka par ha ka ni ka klip mat. Ngan ai ka ni ka jingkyrkhu piyo I ka ni ka Thma Israel. Ngalapin shay fi ka ni kat bala. Haray shay ka bangan pinkut ni ka jingkren nga kwa nga ongkum ni fi. Haga jing pet jonga, haga jing snel tu jonga. Kalau dia ke por yang ini bangi depan pet bahaya kan orang bam dah don kam bangi num penlap mit palat kita. Pet bahaya kam ke jam ke tray kita ke jom pi ke jingle jom pi ke ege bayo kala tan lut kita bar khat ba pimyo isu ye ke ne ke bide bin yo I. Namanda bagawan kensan kendit ke jingwan ke jom turai. Nda baga turai ke rio. Yo pi bun kam palat ege dan ke brio bisulap mit yang. Dan ke bisulap mit sa bagi khon gikti dan ke bisulap mit sa bagi kam ke bagi tray dan ke bisulap mit sa bagi pule dangle dan ke bisulap mit sa bagi be spa ye be kamai dan ke bisulap mit wat aki kam niam dan ke bisulap mit aki kam sngo baharu ngakwa mentai singan kentu ifi nangani ke jingkren jonga ka banga ai kerteng Balei ke Thma Israel ngakwa nganong ifi gani ke por ngawan ra bagi degi sngi bangi de ban kmi baha baka jingwan ke jauh try kerana ke jingkang. Ngan duai ke ni ke por, but ngan nget bau blai jingkyrkhu fi dah ke ni ke jingkran. Tengin lek lang ngin duai. Kopa ke ni ke por dah ke jinget ngeduai. Amen yarap ye ke ni ke brio beginum kik lumar. Re beginang man duai ke jingsuk jang ke Jerusalem. Baka duai kopa men yadai ke ri ke perthe bakan wan nok ke jingsuk. Bangin yo ikan tribe sin pat men teno yo men sin bakoi halo ga do baro bangin yo I do slap over khado uba me malakular bakan wan ga revival ga jing try ga crowd ga ni ga pertei bangin yo I ba ga jing ot kan long ga crowd but shibon ga brio gin let shibeneng
하기니 그 Sngi 그 khaddo drawing islet chimega buram 그 Ktien dong Sungi Jowai. Amen but amen. To blame kyrkhu fi ku bless you.